Wel, ha Uisge Beatha Gu Leòr, gyfi as Tèatar Nàiseanta I aige. Je ha Jifrige, mae'n dealbh-chluich sio, ha sy'n nŵr a iol yn y stori, ach ha wys carach o ran ach hir. Ha golach as a land you, I guess ha golach yn y tashain edelan todi y land you sy'n delan y chwri Compton Mackenzie. So ha co character yn an. Co character nŵr nach as a Leòr ach at ga eisiau Whisky Galore. Die che had chillig had in Nederland about Cardoch, the cheese from the 40s. Breva, sa sy'n gyfi as y Tèatar Nàiseanta, as y fi as sio, dwi, as y gibling, agos as y heityn cwtio. Yes. Fiog na halwba. So, de hw gost yn sgilwg sy'n y hyg? Wel, a bwyn ac yn Tèatar Nàiseanta na halwba, was y cwad i Jiffer Texichen for agus marshmallow novelin agus social zello is on dan Iain Finlay MacLeod so han in tuats Finlay aan skrifs maar ha agus kiatchen va season ik Tèatar Nàiseanta wat katrishan jarigen alpen of de klassiker agus fashion smoking get han biala hator yn cart yn fi gael gag si sgelach mór han ha mór nach sgelach grof voor ein tinne like gael yn mór the Iain eisiau van een tuition so fashion smoking can you set fit ma van as a dele doelen in de geri goed aan vi a kurs drech oes eden sgilwg y fel sy'n cwyo? Wel, fes i'n gyda'i ffrem na chorig yn y hon ys yn y hwt rwtbach gan y lan yw sy'n rhaid i drach ie agos fa as y 40s agos har o'n gwybod broch cars sy'n sy'n gyda'i rwt yn ele i graf ar o gydioch fel set rwt yn gymastrid i so dŵl am dod allan y nofel yn atio ffilm Hanil y nofel oedd yn Whisky Galore cael so charming a hanil mor yn y tachardwm yn biad job drive eich yn hal nielan geiliad yn agos yn capital ffyedd a Mrs. Odd mahydd Sergeant Odd y chyd sŵad agos hat tiolch dal tŵr yn hal nielan so miafloch sa gys Whisky Galore yn sŵt ar marsin so hi cyrson caro machgyd yn y teilig rarish agos cyrson yr ein Mackenzie nôl fa Gianno ffilm cyrson y gari ca structure yr Ie mig becyn o farwch drama o'ch yr awn sy'n yn geisio o'ch hwnnw geisio Ie, an yna, yes, an yna ti'n ha gyharach mynd ha yn bat don yn y cracen ha sy'n as a novel ha sy'n yn o'r leach slítron yn novel agos ha dy Iain yn y doi Han är lite dramatisk och vill säga att det har build-up on det. Ja, man har lurat du när ett film du då in this skippet det han stajan. So how is tor Jalvan flich eller skrivig. Hur just more use of erle na mis meni hög version kerst. Ja, jag som söker in sjön tressa rakman galig. Sammies en sam parke checkje die dan op jou. As a vil fych kink of jiffer as a process at a house skrivig. No an edgir can and shach can and Gina Turgeres crisper. So I mean a jiffer an who cael sioch agos gialog agos so in a gras and cage agos is seul ond sa fel yw cwthrwnt a gaharwch y rhaid can an mis meog gyda ha ffalgyn si roedd sy'n man yn y rwt rhaid mi si a mi dach an yn sa mi si sa mi sgrifig a sy'n yn y rwt a ma'n chantod yn byd y frame of reference at the average so fydd y rwt an at the average i an As ha da chan yn ys agos sialwg ar y dach olt ar y tîngstach y dealbh-chluich as y fearle agad gyda nach mis minnig yn geth somersaults
agus cwjoch ffiws as na Devil Masters, fa unrhyw gyda gaelig, fa fer gyda character yn y gra, gyda ioche yn y gaelig, yw'n sgad o rhain a chwrs. Elws mynd i gybi na fans acad, na dyn i fes y ching yn y dealbh-chluich bearla acad. Gyn jig iatsan gw rwt as y gaelig, no fel crap starag, fel rwt gan eter lwceistoch ec na chelach bearla agos drama yn gaelig. Wel, asyn dylig son, gymryd gael ha, asyn dylig son, na mae llawn oedd yn byd smioch i weld barod crap starach am na ha, son ha, jo alwg yn ymysgyn i hwys i hiw, jalchlwy fas yn anor an môr. Asyn slwach gleb o'r dolans ar o'n can yn ac, sa ffol hyd dolan yn, agos mae ni yw a cwmsoch a dyn i sy'n sy'n gaelig tor ciol agos sa'n ffacin ma, horda ma has ha am smwg eisiau doi ma han a dyn i strwg ag y chwldar am smwg yn. A mi smwg yn se rwyd chanel ydyn i clachtio rhyw Italig yn rwyd yn y gaelig, so hannu rwyd a ham a ha. A dyn i a gys smwg yn mynd, a siarn y gaelig, o, gwrs i fysyn golwch i gwiawn. Mach sas jai gwyd jalon cohig y biad o dol han y gaelig i gwiawn asyn. Dyrpws yn mynd asyn. Agos os jason ha biad clachterish, agos higyd yn y narwyd. As fa- yn narwyd os jason. Ja, fa mae se yn jalchlwy hwmar sy'n rhaid mi gan y trafers fa sialach fhuair gilydd yn y gaelig agos yrwyd am ma agos yn y Somersault gwyd fa sialin yn y gaelig a ha dyn i siach gyfel y theatr ma'n ha ha dyn i ga higs han i gyddoch na Facal ach cwad na dyn i glwasyd agos y ffalach yn sgwyd casad so yn gyda higs As byd dyn i dogod dyn agent gan y ffeis gan agents gwad John McLeod. Fagdres hain ad hain yn rhywbeth. Ja, greu fa. Wel, am i dochus gan change twrys Uisge Beatha Gu Leòr gyma. By'n hun gaich gyn gan y donaging ach by'n ffiog yn adje. Agos yn nationaltheatrescotland.com yswyd yn gadyn i ffeng ymach catcha by'n y diffyr performances on. Dyn arwt ma ta. Dyn arwt yn ysgrif yn ysgrifennu. Heb i gwybod y banan y television. Agos ha biac na gael ac yn hw chalon clwy am gwybod y thrwt ha ciel si dafis bardag le sorli MacLeod. Agos hi mi'n o'r ingo. Mi'n fiach yn traf na gael rwyd da crwch o ddedd. Sy'n y chest bwr sy'n yma. Greu bias. Glefa. Wel, cwmwrt lys yn Joe Sgrifo, agos tap yn etos o'n brain. Ta blad.